isatu kyanda ibere inye gose enote isano nibere isano nesatu ibere inye eyemo inye isano nibere inye elio okole amonjilio asinka yao lero. Nilan Hub, where style, comfort and quality meet. Mwanchomo ligereri werire bujana ndeli tukeliga lialero liaramisi shitariki M30 chiomotienyi omotangani kigima mwaka wa 2025 chingaki amanga genda kone kiwa chinsemo ao ime na isiko ya gusi kwa muno ase eskuru ya skawa yenya kabaga bwato no mwichano monne magiga yo moro kyo yombo eskuru yuko erusi wagima asego tabaga mnani ganya kabaga gwesunga gusika gwesungia goika ase aba MCA banyaka bagwesoka saba MCA bakoro banyaka bagwesokia gukwanira kubwa muno igoro yo mobumo gusi naboigo abaremi bechae na baromba bwate birangarari byabo ao no mugumererwe county ya Kisii na yarnaga taro yayo kwenda gusira ababundi ase chinsemo ao ime ye county ya Kisii yona mange umwanchwa omoligereri nekeonga chinsa ibere emagoroba lero je nigongoro kuharoni ototo nyangiri na kuransema imenyerio nigakoro hwisi na makoli na boye kuransema ya transmission nigakoro kwa DJ Action na igo tonyal koba toko butegerera na gostoko toko bwatania amo ase ekionga chinsa ibere konderi tangan kegima aya negatia na kwaliganiria ase ekionga chinsa ibere. Abantu kubolibwa na gosemirwa gusanga ebirengera n'abamwabo magigayo mwarke yo moko Rusia obogima gukurama in fact igenteke eriki no muntu gukira tanane tukukwana mangana nje nari ko tebya abantu baitoiga muna mundi girite muna muriga tema ko tebya umusani o tebe ko tebi no mumuromino tebe ko tebi go seningo tema gukwana nade niryo nade kwana na ndo mana abamusiye abakorokorwa ase county ya Kisii neli ya Nyamira gusegeta obomo bomugusi yandonsi asole chaka waka ekoko ya matiangi gosondi bwa storage ne community egere egoikariri chikura riri chiwe chikotoka nganko barutole tutoke ntubate chikura chisaine na ntubata watebanga nyalabe tenena abari mbesha ekolera ligasalike kurwa ase kemalikyo giechae etoko tiga tutugore chisae chiga kurumugondo tobeke mesi tobeke kende no na mugo gekwera twaro sire gotori chai Mama County omoskedonya Doris Abuli kogendera gusira chibundi achinzemo aime county ya Kisii twagendererio murubiriro tobokori kichifundi nalio batari konyoro mochanda sechigasi mambi ngokora toro murubiriro yiga bogitutu Mwanjo moligereri ekionga chinsebere nigo tokuchaka nengana yogo ichania kuru chinsemo chabo gusero ebunge ya kitutu cha South ase omumorokia oyomo anyarakabaga gotoka gesungeti ogona kwerusi ogumabwaye asinjira chiyobo tutukanu egati yabali banyaka bako kuana nigo banyaka bako rabna nigo omumorokio yo ase rieta erikinyakundi anyarakabaga gosa ararkanire omonto kireta sana nando tergo nyarakaba gagosanga ebirengere bya n'abantu aboigo nigo abantu baboligwe gosanga ebirengere byabo eliko nyarakaba enchira gosubune enchira yemo yokweyana na gokiania ebirengerelyo roboti oru rwaliganigwa no molikito Dipon Asanya
Emambia ya lero ime iye kinyoro kia bigege ni gobariganigwa nege kuro egetinde. Ase omworo kia bweskuru ya sekondari ya Sikawa yu gutokemeye kaunti ya Narok. Atoka gesungetie engoli gesuna kiaye engana bono ya inekigwa no mokonyi bumugambi wensemeywe. Tangor ku Jonathan Nyando kono mwasira location Zero South location in Mosojo division Itutu Central Sub County. Romambi unanyorisi ni kuruwese Claneda kubigege village. Kagonte binga umwalimu oyomo by the name Eric Nyakundi utokire mwaye kengentete naminyoka baka se nyumba y'umwalimu nanyorekene igengentete. Nyagusira Eric Nyakundi ni gobono atogigwa n'abanyakenyoro. Mukirani umuya sana kabwati mangana na muntu. Anyoni abantu abange bekenyoreke bakumiri. Asingenjo mungina tari ko nyumaru, wako tari ko nyumaru. N'umuntu mungwana. Eric bunare tari ko gamba mangana mange. Bunaboneke namanye ngo mukwani Eriko oitabanga kigicara mukari. Yana bakuruga kigicara mukari aseri tari ya utani asobosabi kibwe radio. Utwaga manera mangana abirega twakura tabwati mangana mayereso mange goikabono nigetaramanyekana ekirenga ekikeirete egakorabone keiga goikerana keretwa tema ko kwana ne family so muruyo yo koruku jelda yo kolega sia senya gitari ya Iranda dispensary nigate bangari tukori koroni go baringe bya no mwalimu lakini ere mara go bani garo stindagira by 7:20 akagende shift ya butuku akamutiga n'umwana omoke okoruku Miriam ore grade 2 kere yaika bono mande atyara uri 6 kera akesini iganyoro umwana nero kugori sini yaika no muryo ibuna arangiru gojicha nere iga kumite munonde bwese nere iga asudiete munonde bwese bono ikona boto kumetina na boto ichane ta segenteke asengenjo yo gweita kwa Eriki Nyakundi aiga gesona mwaye engentete kabisa ndabe getengori nande itete bone go tukumitinga mangana kiaya chire muika kyoyo chiromo watakana nebikora bingabu nebiga byabere bikonekirwa chinsemo ao nikubona abantu baboliwe gusangenganirye bogimo botomenyete nigo borobogima ndatebe ngatari borobworora skero monto kero monto nabwata mangana arama kongusana buna toreiga nifakiti abantu babwata mangana bakurara mangana baboka na mangana batana mangana anda abantu mbo bwago tebya abantu mangana abo asengenjo yagentoki ngago chikotebya omonto nyarabo chikomutangasa ongeko chori guguru yoborege ubwaye gusumna bago ndi bwensi nyako bwate muchando ne bwensi okibinafsi no bwente ko share n'abantu so tati banyare ko konya kibirengerero ika okwira eatua uneye yerembe kwanyoro ngo kiroko ogo kire kwachi kwanyara gwekorere gento guso gwakorero monte gento buna bone gente ke erikya korega iga igotukumeti asengencho gento nke yatigete mage gatokorieri guso isakara gusekende nabona atebanga aje kore karumwa mone no mukungu in fact neba na banda igoro nonye ninki aje bwochoka kabisa Yiko ripoteria egetaseni kia getembe kuruiga sekenyoro kia bigege yutokemeye gwa dia bogusero ebunge ya Kitutu Chache South literane nkoro kwa Dipon Asanya nagakore kyo gwichani kigima umwanchwa omo rigereria kole ntugotigana nayo tokene kase bunge nyali bali chache itukolia lero nigo mugumerere bwe county ya Kisii omusike Donya Doris Yaburi agendera niganga yayo kugendera gusegeta na gusira ababundi imeye county ya Kisii azeba konyara kwa bakonyora amasakara ali yengenjo aganiria semeremo yabo ya kiralituko roboti oru rwaliganirwa no mulikito Daniel Ontiri Nase bunge ya Nyaribari Chache imeye kaunti ya Kisii. Asomo imendrepo kaunti ya Kisii umusike Donya Doris Yaburi ara umuyega wokaina na migelyo asababundi kubasigeta semiremo na kubachi certificate chemiremo yabo inse yekiombe kia National Construction Authority NCA umuyega okoreka seskuru ye secondary ya Senior Chief Musa Nyandusi imeya Kigati umuyego iga nigubego kerenwa na barai au igati yabo omo MCA we ward ya Baracho umusike Ibrahim Ngubo
Mosike Boss Maira uyokabere mu MCA we ward ya Kyogoro Mosike Samuel Apoko abwaso bwamo baikaso moyigoiga boigo haso gosegeta ababundi abaiga ukwana chinga kecho Mosike Donya nigamenta buna ikiga nigetambo kirikia haso gokonya ababundi hase county ya Kisii kubaro beli miremo yabo na gwanchirwa gokole miremo hase chinsemo au inse yekiombe kyo igo twatalire chifundi chi constituency banyolire ntu abwate criteria nga rangeri nyarebe rangeri twatangasete bonsi inchuo igo yotacheti nero ekegara ntu begeta matangaso ase radio na ndo kabeka matangaso ase social media bono achifunde chitwara gosoma na chirocho ebagote banende mbatagete certificate ya TVET na ndo twaigwana nire enchera bagocha kugendera liso that babe comfortable ali ase bagokora egasi batali goteneniwa etambo kirekega boigo nigo kyagokia egati ya barayi bande abo bakwanira obuya bwechibundi kwerikia sekyombe kiga una mbachigwanchirwa na tebali gochikomenyekiwa hasi chinsemo au hasamaga chagokoleka certificate ya NCA. It is one of the requirements egarogotoke site utakiro otuale igenegendekia mama county akorire ngenya samu sesenye na bali banyore certificate ye egenege ndobona ko mena kro ki miaka ne miaka mogende mujimokero basibia mogedigali sakarari tuerulisaleke egereke bamunege tambuliso egakara go ikase site kine kyo gosabwa ababundi boigo batebaiga fundi konya to chandege to tole isigo to korani siye twamenya ko mna baibi baliba bakoiba gose mna baliba abengia marwa bon to abere no bare munga bone gasto chi gokora to kora no bare mu omongino into to bekire biya na ne to mwana biya mono asoko gendo onyuma achimaya tegende kia nsumbuire for the last 36 years na worked for 36 years ndabwati kende biano mwana ominto igambune ncheremo yoko ene kibuna ababundi na barabo banyolire nchera bakobeke megati hase mesa hase chiamati chabo wego kyania imibasokano no gosira kwa magima yego cha kubwatekana no bwaga chibobe no kugwa kwa magacho ikyo kyagendere koleta hasale nene hase chinsemo au na munasa matuka bwango iga ene kati yemerobali ho mwemendera pwe county ya Kisii Mosike Donya Doris Aburi agendere kobeka bunenchiremo yoko ene kibuna uroberie sector y'abakori emirimo nako ene kibuna berikirie inse kyombe kya NCA National Construction Authority ngobadere gaseni kyagatembe kurega sebunge ya Nyaribari chache imeye county ya Kisii litrene ngoro kwa Daniel Muntiri Mwanju muligereri egati yaba MCA bakorokoro ase county ya Nyamira naboigo county ya Kisii nigori tukolia lero banyako bakumirana ase umubugani yo mweme yo mochi obosongo atwanyako bagosegeta abagusi gosegesa ukyo mugusi gokwanira amo muna abana bamo naboigo basegeta okwelike wechikura asobonge munege tambukere kamo kira chikonyara kaba gegosegeta ekerengererio gose ogosirana ekero omwaka osekero chikura chyo mwaka bwechirwere na 2025 ebire chira chikoika robot yoruo rwaliganirwa no molikeito Dipon Asanya. Mheshimiwa Francis Yabure Oyaro, former MCA Ichuni Ward. MCA Sibaria Bakoro ntobwate kiombe gitu. Chingaki libirera lya siasa ligendete kwenekiwa anene meyero ngorwa Gusii asogo chamo buno mu Gusii. Ekiombe kyaba MCA abakorokoro ase county ya Kisii ne county ya Nyamira ngo baomerana asogo segeto mu Gusii go chamo nako balibo elimo. Bona nti ekira somo Gusii na into tokubwatira namo tororenga itorasume Fred Matiang'i baka getware kuborie community etu aso ando ose bale Kisii na Nyamira na isiko abana baito bakinire batagete chikura last time ingakieye na tutagete kumanyanga mbarenga tore to kwananga Matiang'i terena gose magara terena gose ngotenena tutagwati chikura umugusii atware saigeyemo atware patie yemo umugusii bwensi kuru Nyamira Kisii County na hata diaspora egero tokoros ki coalition nkonyora tole egento buna mwaro lire eserikali na no ene ya bono iga asenginje tutabwate pati abante bakoenda banyora amatana itutwatigara ni ura gukona asomusangerekano okorekana ime ye county ya Kisii ngoba kireko egetambokero kyairo no moseneta we county ya Kisii Richard Mumaima Onyonka asiye kire bono turochenga serikali ero titubwati tibuya buno Gusii
ikirase na intukwena tukurigia abasani abageni buno nyonka agenda aria aba MC bande bakaenda koroma former deputy president na intu tokobori nga ase yaikeire bono tigango turigia abasani aba ntori kuganyanga baria barchumbe boka barigie na intwe ase tore turigie na ayo mugusiando nsi asore chaka gwaka ikoko ya matiangi bomo bari twaroche garia twakoretu mheshimiwa Onyonka na abandi barenge na mheshimiwa Rigathi Gachagua etokobunga mukono 100% kilibona na kitu tagete abantu abandi tuli chipati chinke gose chikabira chinke chinyomba chinke twaumisira mono bono tutagete nintu enyomba enke eyemera aragamba nanyinabo abasai n'abangina tibatigiri magega sebateba ntayari bari asoko mubwatesia Dr. Fred Matiang'i gutenena sekirego ky'oburayi bwense umwaka wa 2025 bangina se kitengo kirikere kya bangina n'abasai twabere toko ba sideline njengo sabonye onye yale nkonyarekana serikali beka IBC abana betu banyora chigasi abangina into tigwe chaya na into tutenene twake ko so uli tutagetabe kiongozi ase ntu ona busindu twamwire Fred Matiang'i tutagwake ko kuna na Matiang'i bweka onte yose tutanyara kwa swata na Matiang'i bweka igo ino mwana ito abangina into twakire into ko into twabyarete igache tomochore tomotebyagende mutwe mwana mtu Matiang'i tubasa koira na maiga kukugoro kabisa nitu natore maiga yao kulipotera kitaseni kia ukia getembe koroiga asomo chobosongo litera na inkoro kwa dipon asanya mwanju murigirire tutigarite igoro yengwana yo yokuganirwa kwa bomo mugusi nigo yorikoriye kirwo kyo bojumbe ime ye bunge ya Nyaribari chache umutike James Kenani era nyakabaka korwa okobori muna abagusi bagendere kubwatirana na gotiga kisegi gakora n'abana bamo Liana James Kenani abana mugante reja twa temre ande ngo tangambia mono bucham twa temre bucham Dua kasira, dua kanriang angin, puna wan tua cakap dua kerana. Nah, ende roni kintu bukunya, awande wacakap Rusia magos tadi boleh. Lakini wan dia awak kau ende radio, ase television, utuku gambo yuminar. Wan ende buya kio. Kiri buya. Umugusi atamo akwana mangana akoleto murembe akwana mangana akoleto buamo irabe bya gwitani kirego ande gukamba tezinga enga kiria kigo twali ngukwana una abantu aba asenge njeyo aba usito tubasikusana nonyambono ntusikire wana ekara ababege tuno aba totayigurunge ingo imubwate nomya Bueno, no, beto, bueno, uriyo toroka ntu ntare somo bugambi na ande no babwete account ye agogo kuri yaba bakali ninge kara badal gusikana onye kukwata mangana igoro ya nyalebe lete ke umbikia baka kankero kera gamba mangana kigaya ne Manjumo ligerari goikirabo nigotoko enda omotimoko omokeigo tokirana ningendera kumanyia amange ime yekeunga chinsa ibere fona margoba igoto nyarkoba gusuka gochare In fact igenteke eriki no muntu gukira tana tukukwana mangana nje nari ko tebya abantu baitoiga muna mondigirite muna moreiga tema ko tebi omusani o tebi ko tebi no mumuro mino tebi ko tebi go seningo tema ko kwana nade nerio nade kwana na ndo mana na indi kana kapisa nga egente ko taita ko nkorra neke be onye no mwalimu onye no muntu gukura go sekende kiao gose gusando sia so kolegasi kura kapisa na indi kana ngeke negente kebe mo ko nkorera ekiagara twanyoro ngo gukiroko ogo kire kwachi kwanyara gwekorera gento guso gwakorera omonto egento buna bone egente ke erikya korega iga igo tukumeti asengincho gento nke yatigete magega tokorieri guso isakara guso kende nabo nateba nga aje kore karumu amone no mukungu in fact neba na abanda igoro nonye ninki aje bwochoka kabisa kana nga no
Nilan Hub niye moya chiduka echo chikone bintu bigutumika service na bigase nyumba yao, yani furnitures asili golidia mabuko evyu bikomenya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chithrow pillows echo chire chichingenjo au nabwego ne chikala au mbabwate recliner sofa sets echo raunchura nebuno kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echo chire chechi 7 seater nabwego ne chechi 6 seater echo chire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands ejura tumeke aso kubeke TV ya obu ya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na bwigo nechi 8 seater na bwigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub nigo bwatu murulio olipa pole pole asuwanchiru wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imbeyo muchomo songo asebara yasunika migori otara ikasenya gitaye lya nyangena boigo ndabogwaka esimi gwetrase chinamba chito echo chire enote sarano ibere kyanda eyemo isano ibere isato kyanda ibere inye kose enote sarano ibere isano nesato ibere inye eyemo inye isano ibere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub, where style, comfort and quality meet. Mwanjo muligari karibu na ndatoka ndrea seke unga chinsa ibire tugera nukase county ya Nyamira ko bamara chinsembo checha Nyansiongo nigo bali mbeke maligie chae banyaka bakoboli aba director baba iba service ko yanekia bunango beka bale emero bali boikiranu elio banyaka bakanywali gasaligia no bwaita obya kurwa soboli migwe chae abange babo nigo barokiri obwa babuna echayo nigetara bage ko bakonya kolengana ne birengo byabo kosino kugani kwabo na igo abange bagostereri gochikwemuki getambo kerongano ene kyo gotugura echayo moligito Paul Cup Okara na mange asaroboti urwo abalimi abaigana nene bagotorecha yabose kigwande kiga Kenya Nsiongo nigo besokire na kugendera kwimurunganiria asekeria batebere buna n'ubutenerio bobe na nene bwaba obisaba bagirigacha na bwigo na bale bakunengia enjirecha yagotorwa na gusimekwa egeko gera kurengana mu nabarabo nigo bagwakana chibese cyo batari gukorera imirimo yabo gwikirano abantu bakoro kunga field service officers bali bakoro kuna bwabagirigacha bawenda kocha mugondo batosemi buna bali minga kito wenda kotore chae ntuana kobarara namba 2 ndo bwata abantu bakoro kunga inspection officers bagoje tundu bali yakere tuarentire chae abantu aba tokomanyanga egasi yabo buyo nereri because etogoje twabanyore tundu bali ya okwana nigo bagendere bwo kubaga bakwerera enchira bagendere ko bagwetere nga yenene asati tundu bali chika asabate bide chichaye cyabo nigo cyagendere ko bacigwiterwa ndokorenga namo nabarabwo kyaberere asale nene echa bali miyo bagotora bagachora kuryoka paka barosire batamira bagatotora echa mbayo bate babanchire bate batuanchire batochibesa tokolega stokonyera abana swali namangana ande bagutwara ntiri konyora mavundiso nga benchmarking ebakogenda aho bagenda guchi boikoyoroguragu inkiba benchmarkiri bataratorenteraga Oronigo boigo baganire kwerero boikirana mu naba director abo bara service enjira echaye yo gotebekanira se echireri ya Mombasa etaroni bona boigo babuje kwerero boikirano asaba kurusha chibese chika bako bakana chicha enchire bagototebe chiterete Mombasa nganchiraonwa omwari chaechi bana gototebe ngankoni gutire gocha chire chiagurwa onye chikogorwa ntwana korabese chaye batutenga chibese chitwa echa ya tete Mombasa chibese yaonetiwe na chechi
unabona omwaka oyo ntorochi gose ntonyore bonus gekora kironchi kwarete echae gwapima chikiro gose nisano nobwoyo nomorete mogondo echae bwana chire bairire chibesa namba ibere ari echae iga baminto bakwanire twatebe tung'a Mombasa ekarete raoni ingiarete raoni kupaka bono twekuchibesa gekwere kemeri kigito no tosemere tokonya chibesa kutosomeria abana baitu omweli oye nigo bagenda ko bakuburi muwaziri wa mang'ana y'oburimi mensi ya Kenya kweneke bunango tarira ari kigwande kia Kenya Nsongo ninjira yemo yo kubwatoka obusemi obunene nabo igokwerera bwikirano igoro yekemere kiga gichae erio abaremi abaiga batware ubwaita etogotiga tutugore chichae chiga kuru mugondo tobeke emesi tobeke kende no na mo gekwera twarosire gotori chae abago totorera nko batori chibesa lakini bono chibesa chekero tokuba bono nende chitobora twarusie miguko yetu tokora twaba agekwera tokogenda twanyora besa nchio tokubakana. There are issues last year kwanete chibe 100 nande chibe sorted out up to date ntwara ego feedback. We are requesting omo minister wa agriculture ateme buna konyara omo kutanoria atenenia otakire koba omo tienyori ntoyo tagete egera tumanye ebiasara bibieto biechae nga ngotokonyera bira abana iginko reporteri getasine kire kya ugwanjete kya gatembe kurwaiga ase chinseme chiga chensoko ine ya ebunge eyega ya burabwe county ya Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp okara tutigarete ase county ya Nyamira boigo nigo omwalimu munene we school ya Gasiega sirite Dr. Zakari Ondieki anyako bakakuburia abali abugosa abaibuli koba abatoereru kubwatekana amo nokunajwa wekina gyogotinenia emirobiri yonsi yogochikoene kibna abaruke bali patakorete amate mwaba amanena KCSE tsenjire yamo goseyende barachi gose emirobiri yonsi ranyako bagegotina goika yakiranigwe mukolengana amo negochika gwekigambiro bono nigo Dr. Zakari abaibuli bonsi konyara kaba bagendete nemirobiri yabo yabutambe chingage baganyete ogochika kurwase ewisara yechisemi munagotumanya omorikito Fatgad Gisemba ekigambiro gya kisi gwetera omunachebina Justice Teresa Ojiengi Odera nigo gyatenenirie asigeka homoroberio gwokubarikia aborokiwa abo bagukia wisaransa asamatemwa amanene a KCSE ayokonya arobeirie gokoreka umwaka oyo omotieni ogatano na kabere aya nigo akire maega yere Dr. Magarigi Kenyi kubeka ekina ekyo asekigambiro kerigetie kwamiriria ogochika uko kurase serikali enene bakubwatirana ne wizara yechisemi ekina eke nigo kiragenderere gotegererwa chitariki 12 omotieni okabere umwaka oyo kubatikana nayo nigo umwarimu omunene bw'esukuru ya secondary ya Gasiaga igiye gutuka imeye ward ya Busamaro county ya Nyamira Dr. Zakari Ondieki nigo airire chinga kiekyo asukurwa ukuboria uchiase abaiburi na boigo aborokiwa abo batakorete amatemwa yo kogenderera koba abatoereru chinga kia serikali egenderete kurigia enjira igoro ya matemwa ayo yokwirora amatemwa ajura na aria November ngentongo tebia abaiburi batware subira serikali nema etekia gokora netegerere nande erumuroberi na abana abaguchigokora kolinda abana barabuko baimisa bagendere gosoma eskuru eyiga ya Gasiaga boigo ni gorit kuria rero babeka ekirenga kyamatemwa amanene y'umwaka oyo KCSE abwase barengete kocha wikia emen ya isano isato nechirukuta isato C plane only 8 C plus they have targeted 108 candidates who have targeted to achieve a B minus are 297. And the B plane there are 225, B plus 54, then A minus 5. So our mean target for 2025 is 8.3309.
Eskuru ejeboigo erena borokiwa chiribu ibere nechimya isa unaiseto nigo umwarimu yomonene abasegeta abaibori kubarwira abana babo school fees gengyo buna enjira eyemo yabo yokuikirania ekerenga kyabo ekenene ase amasomo konyore targeti kero mundu goikabe moibori goikaru fees ndio mwana atanye gonchokana para awest time kiagera gaiga gisiaga abari mumberwete abagwanza amasomi ma misa 11 ande bana bakasaine cyabo tikono bale nabana gomwana oyo raruga igeta gikachinke abokonyora otugutire chinsa chinyinge chikaki echecho nigo omunyakirogo gwe ase eskuru ejeiga abasegeta baibori kubasira abana babo ase bintu byengenjo ebyo birabakonye ase okubaoroberia chingaki bagendrete wikirania amasomo abo wazazi wengi hatujali vijana wanaume. It is a big shame ati mama unawachilia msichana wako anakuja hapa shule without sanitary towels, una expect huyu mtoto asome aje? Na wewe ni mama, you understand how they get problems when they don't have them. Please, hawa wasichana watayarishe vizuri, wapate nafasi nzuri ya kusoma. Abarimu naboigo aborokiwa abo bagendrete na masomo ase eskuru eyo boigo nigo baigwa ebyewa aho asoko genderia gokoria buya chisemi Chika Bosuntu the A-. Ya support staff wetu wote naomba Jackie pasa wa shule ingo reporter ya Getembe kurwasinseme chiga cyage siaga igiye gutuka imeye wade ya Busamaro ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Jeffat Gad Gisemba mwanchu muligereri ngo ikirabo na tokorera ekeunga chinsa ibere asenjere bwekerano ukolende tokorana nsameliende ya studio niko tokuchukumirana no munyagitari kurwa asenyagitari ya World Fit Health Center munyagitari Dr. Kena Mwase Onsarigo tonyaka tokorigereria amangana igoro yokomenya okuya kebo chenu na tokuchitwa korabo tambe litko lia Jumanne na bwego litko lia Ramisi na lero igo tosuka gochiaro mwanchu muligereri cheni gongoro kwaro ni ototo nyangiri kuranse manyererio nigo arenge Wilson Makori na boigo magigaye kamera Lucas Mugaka oyo ne kingachipicha ne lyogi chyago ikere ase ole mwanju muligereri ngakorukwa Kevin Ongeri go DJ Atsan igo gende gotwara muligereri buya imeya Getembe TV kiunga kya mamusi Nilan Hub niye moya chiduka echi chikone bintu bigutumika service na biga se nyumba yao yani furnitures ase